وجعلنا من المسلمين والموحدين بشهادة لا إله إلا الله، وجعل ذنوبنا كالجبال الراسيات مغفورة. Вай тахана дуьйцуш хин дозалла, хи сагӀина далар, кху тӀехь долуш долу хаза хӀума ду. Цундела вайн Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа тӀера вай гӀурба хӀума ду, يجري للعبد лайна тӀехьаьжча, дӀакхочуш, хӀун дӀакхочуш, لأجرهن шайн ял, في قبره ша и кашамехь, барзахехь волуш ша بعد موته дӀакхелхинчул тӀаьхьа. Дуьххьарлера хӀума билгалдаьккхира вай: من علم علما, мила велахь ша Ӏилма дӀахьехна верг. ШозлагӀа, وأجرى نهرا, ша тадол далийнарг, билгалдаьккхира вай. КхозлагӀа, أو حفر بئرا, ша гӀу яьккхинарг, тахана гӀу яккхар бахьана хӀун ду, къаьсттина цхьайолу меттигашкахь хи кӀезиг хилар, шовда а ца хуьлу, хи а ца хуьлу, охьадогӀуш тадо а ца хуьлу. Цхьадолу мехкашкахь и баланаш хьоьгуш бу нах. Хьо шишка и гӀу яккхар, я гӀуна хьокъехь цхьана агӀор дакъа лацар цу юкъа вогӀуш ву. Вай ма-аллара, Ӏилма Ӏамош верг а, Ӏилма дӀахьоьхуш верг, и дӀакхачош верг а, и мила велахь ша тадол доккхуш верг, муьлххачу хӀуманца харж еш верг ву оцу юкъахь. Я кхозлагӀа гӀу йоккхуш верг. Цул тӀаьхьа أو غرس نخلة, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахал пальму дитта ду иза. Хьадисехь, къамелехь хьахдинарг делахь, муьлхха ша стом латош хила долуш долу дика, дуьххьара синтарш дӀа а дугӀий, хьовсалаш, бошмаш хуьлу вай. Кхуьаш дича хуьлий, иза стоьмаш латадо. Тахана стом болуш хила долуш долу дика дукхачу хьолехь, и синтар дӀатӀера тоьлла ду шуна. ХӀунда аьлча дуьнен чуьра араваьллачул тӀаьхьа лелаш хила долуш долу сагӀина юкъа воьдуш ву стом латош долуш долу дика цо доьхча. Цхьа стом латош долу дика доьхча, хьалоцур вай. Хьайбанаш пайда оьцу маса дан хуьлу, я керта долий, я сов ахь дӀахаьрдой, хадачу хенахь. И дика ша дукха тӀаьхьа вуьсу ца хилийта, я хьайбан дӀало ахь, я оцу тӀе кегий тӀе хила йолуш насекомые ю-кх, цара оцу тӀера хӀума халларца, пайда эцарца, я адам тӀе а дахана, хӀума ахь цу тӀера стом дӀасабаларца, цунах адам дузарца, хьо дуьнен чохь волуш ша и дика дӀадаллалц, и дакъа даллалца, хьуна эхартахь тӀеэцалуш хӀора